Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab nej tig los koom nrog rau kuv, kuv yog Dr. Vam Huas na. Ntxiv tom ntej no kuv yuav los tham me ntsis rau peb sawv daws hais txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob hauv ntiaj teb no. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no no ces kuv mus tham me ntsis nqe thib ib no nyob rau ntawm lub ob hlis ntuj hnub vas thib 27 no na. Tham txog teb chaws Saudi Arabia, hnub no Saudi Arabia kuj raug cov laib uas yog Iran mus lam no na, cov no na yog cov Houthi, lawv tua ib lub ballistic missile no yog ib lub coj luaj loj na tuaj rau hauv uas Saudi Arabia lub moos ej hu ua Riyadh no. Tab sis thaum lub ntawd ya tuaj mus lawv kuj muaj khuam xam maj txais tau lub ntawd tawg nyob rau saum nruab ntug, ua rau sawv daws ceeb loj kawg nkaus no na. Dhau ntawm qhov ntawd lawm nyob rau sab qab teb kuj tseem muaj ntau lub yog cov uas dav hlau tsis muaj neeg tsav, cov lawv hu drone no, es lawv puab nplaum tib si rau hauv ya tuaj mus tua cov xab tham thib nyob rau nrad, tab sis lawv kuj muab tua poob lawm thiab no na. Ces yog li ntawd qhov no kuj puav leej yog kawj nyob rau hnub vas xaum ob hlis ntuj vas thib 27. Ces muab hais los no ces tam sim no Iran kuj yeej tseem muaj nws cov proxy ua rog nyob rau sab tid uas yog tawm tsam Amelikas cov yeeb, cov phooj ywg los yog Iran cov yeeb ncuab nyob rau tid os. Nyob rau sab ntawm cov teb chaws ntawd no ces muab hais no ces nws kuj yog li no na. Persian no mas nws tsis yog Arab, tab sis Saudi no mas nws yog Arab na. Saudi nws yog Arab, ces npaj no Israel no mas nws tsis yog Arab thiab. Ces tam sim no nyob rau ntawd ces cov kev uas cov regional power nyob rau ntawd ces nws kuj muaj Turkey, muaj Iran, muaj Saudi Arabia, muaj Israel na, peb plaub lub teb chaws no sawv los sib nres nyob rau thaj tsam Middle East ntawd na. Nqe thib ob no kuv ho tham me ntsis nyob rau ntawm Venezuela. Nyob rau ntawm lub teb chaws Venezuela ntawd lub vas thiv no kuv xaiv los tham yog cov senate, cov uas nav kas moos nyob nram Florida. Hnub no cov nav kas moos nyob nram Florida kuj tau hais kom Joe Biden no los mus implement President Trump qhov last minute executive order na. Thaum President Trump twb yuav tawm tiag tiag yuav txog ib hlis ntuj vas thib 20 ntawd President Donald Trump sign ib tsab executive order txwv tsis pub xa cov neeg Venezuela rov qab mus lawv teb chaws. Cov neeg Venezuela uas yuav raug xa rov qab mus lawv teb chaws no yog 145 phav tus no na. Cov no ces President Trump muab nres tag nrho tib si 18 lub hlis no. Ces yog li ntawd txwv tsis pub Joe Biden xa cov no rov qab mus rau nram teb chaws Venezuela no. Es peb ntsia seb qhov no ho mus tau li cas, vim hais tias Joe Biden los mus no ces Trump yeej paub hais tias Maduro yeej tseem yuav tau nyob ntxiv, thiab President Biden no nws yuav tsis ua li Trump tus phem uas yuav muab Maduro coj los mus, nws tus no yog Nicolas Maduro tus president nyob rau nram teb chaws Venezuela na, coj los ua ib qho lais kam loj no. Niaj hnub no nej yeej pom hais tias Venezuela tsis yog ib qho teeb meem loj rau Amelikas lawm os. Nqe thib peb no ho tham me ntsis txog rau ntawm UK thiab Europe. Nyob rau hauv EU no mas nws lub moos ej mas yog nyob rau hauv Brussels, Belgium na. Ces yog li ntawd lawv tsis lav paub hais tias Askiv no nws yog ib lub teb chaws uas muaj khej nab dias ntis, lawv hu sovereignty equal na, li cov teb chaws Europe. Ces lawv tseem thwm tias nws yog ib lub teb chaws khwb rau xa phaj Europe. Tab sis yog Boris Johnson hais tias no way, tsis muaj li ntawd no na, no deal, tsis muaj qhov ntawd thiab. Ces yog li ntawd no mas nws kuj yuav tsum kom xa phaj Europe no yuav tsum treat UK no yog ib lub teb chaws thiaj thaub ib yam li EU no na. Mas lawv thiaj li muaj cov kev hais tias yuav ua lag ua luam tau mus. Ho tsis li ntawd ces tam sim no qhov yuav kom lawv cia li uas UK no cia li los mus lees nyob qab hauv EU ntawd no ces nws tsis kam no na. Ces tam sim no mas cia saib Brussels no ho puas muaj khuam xam maj yuav los mus lav paub hais tias cia lawv deal nrog UK no nyob rau lab dam uas thiaj thaub ib yam, zoo ib yam li Kaus Lim qaum teb thaum lawv npaj yuav ces las cas nrog Amelikas lawv yeej hais tias kom ces las cas tau tab sis yuav tsum yog nyob equal base, qhov no yog qhov li ntawd na. Nqe uas thib peb no, thib plaub no no ces kuv tham txog Fab Kis. Muaj cov nav khub khuab nyob rau hauv teb chaws Fab Kis ntawd lawv kuj pom tau hais tias Fab Kis yeej muaj teeb meem txog COVID 2019 tab sis mas yawg Macron tsis kam pab kaj lockdown xwb no na. Hais li ntawd no ces Macron yeej paub hais tias niaj hnub no cov case uas rau COVID 2019 hais txog cov kab mob tshiab los yeej nce siab kawg nkaus tab sis mas nyob rau hauv teb chaws Fab Kis ntawd Macron ntshai nyob tsam ib pliag muab qhov no kaw no ces yuav ua rau ces yog yuav kaw ces kaw tsev kawm ntawv, kaw lag luam, kaw neeg tsis pub thoob thiauj no peb. Ces yog li ntawd no ces tseem yuav ua rau nyob rau hauv teb chaws Fab Kis ntawd muaj kam pab thuab thoob teb chaws Fab Kis. Ces qhov no yog qhov yuav ua rau xes thas kis nyob rau Fab Kis teb poob qis. Ces niaj hnub no xwb Fab Kis lub teb chaws cov kev lag luam twb poob qis kawg nkaus lawm, mas Fab Kis tsis xav kom muaj tej no thiab. Qhov thib ob tuaj mus txog no 2022 no xwb twb ho muaj kev xaiv tsa nyob rau hauv teb chaws Fab Kis, ces Macron kuj tsis xav kom nws yog ib tug uas tseem muab qhov no lockdown ua rau cov pej xeem Fab Kis no nco qab hais tias nws lub npe yog Macron thiab thaum xaiv tsa lawv yuav tsis xaiv nws no na. Nqe thib tsib no kuv tham txog lub teb chaws Egypt. Egypt nws kuj pom hais tias npa has ntawm Sudan thiab Ethiopia no loj zuj zus rau qhov tias Ethiopia muaj ib tug phem teev dej uas yog Suav muab nyiaj tuaj teev na. Tus no lawv hu Grand Ethiopia Renaissance Dam no, los yog GERD na. Ces qhov no ces tau muaj kev tsis sib haum xeeb nrog Sudan, ces tam sim no Egypt kuj yog lub teb chaws uas npaj los mus ua lub teb chaws nruab nrab los mus hauj qhov no, saib nkawd puas hais kom sib haum phwj kev npa has hais tias cia Ethiopia nws teev nws cov dej ntawd phwj los mus pab rau lag luam nyob nws teb chaws thiab rau fab rau nws cov neeg siv no na. Nqe thib rau no tham me ntsis txog rau hauv Russia. Nyob rau hauv Russia ntawd niaj hnub no Russia kuj yeej muaj uas ntes neeg, kev ntes neeg coob coob, vim cov neeg no nyob rau hauv kuj yeej muaj ib co neeg sawv los mus tawm tsam laj thaj npas thiab. Ces yog li no qhov no lawv kuj mag ntes coob coob, tab sis ntawm cov neeg raug ntes coob no los lawv kuj hais tias lawv raug faim laj thaj npas thiab tas npluaj ntaus heev. Tsis tas li ntawd cov uas ho tseem yuav pab thuab xwb los yog tej tsev neeg nyob tom qab kuj raug cov tas npluaj thiab cov nom tswv no hem. Dhau ntawd lawv tseem tau xav hais tias lub uas cov koom haum xib thib mab nus no pom hais tias lub xib thib mab nus nyob rau hauv Russia no los yeej raug lab mwj tib si thiab no na. Mas raws li lawv hais mas tus phem uas ntawm Russia faim laj thaj npas lawv tus phem no lawv hu ua Planet Fortress no, the Planet Fortress no mas nws tso cai rau cov police no thiab cov no mus khoo cov neeg no npeb lab lab no, secret no lawv hais na, lawv hais tias secret emergency protocol no na. Ces yog ib qho uas khuam lab ntawm lawv mus ntes cov neeg no, lam caj ntes tau tag lawm lawv coj mus kaw li cas cov no ces lawv thiaj tau muab tsim txom no na. Nqe thib xya ho tham me ntsis txog rau ntawm Iran, ces Iran no nws kuj tau sawv los tawm tsam Amelikas na, nws tau los condemn qhov Amelikas President Biden tau xaj kom muaj dav hlau mus tua nyob rau hauv cov pob maim nyob rau teb chaws Syria ntawd. Ces Iran kuj tau los mus pas ti xej tag nrho hais tias Iran tsis tau muaj ib qho phua phas txog cov teeb meem uas tua Amelikas cov chaw nyob, cov tub rog nyob hauv teb chaws Iraq li Amelikas tau muab liam ntawd. Qhov no yog kas pas ti xej los ntawm uas Iran tus Foreign Minister hu ua Doctor Zarif, nws tau muab cov no coj los tham tawm nyob rau lub ob hlis ntuj hnub vas thib 27 uas yog hnub vas xaum no, ces nws thiaj tau condemn Amelikas qhov airstrike against Iran cov uas backed militia nyob rau hauv teb chaws Iraq thiab Syria na. Mas nyob rau ntawm Amelikas hais no mas Amelikas hais tias cov uas tub rog Amelikas tua no mas yog cov ib phaj xuaj hauv cov Hezbollah no. Ces ho tham me ntsis mus txog rau ntawm Turkey, tam sim no Turkey thiab Iran los kuj tseem muaj qhov teeb meem me ntsis thiab los mus sib tawm tsam. Qhov nkawd los sib tawm tsam no mas yog vim hauv lub teb chaws Syria, Iran kuj tsis xav kom Turkey tuaj nyob hauv Syria na, ho Turkey los kuj tsis xav pub Iran phua phas hauv. Rau qhov tam sim no no ces ob lub teb chaws li uas Turkey thiab uas Iran no, Nkawd ob lub teb chaws no puav leej tsis yog uas Arab na. Turkey thiab Iran no nws yog Persian no, ho Turkey no mas nws yog cov teb chaws nyob rau sab uas Asia na. Ces yog li ntawd, nkawd ob lub teb chaws no niaj hnub no nkawd yog regional economic power, txhais tau hais tias npa nham lub xev thaj kis nkawd yog ob lub teb chaws muaj txiaj nplua nuj nyob rau thaj tsam ntawd. Ces nkawd kuj yog ob lub teb chaws uas muaj regional ideology, txhais tau tias nkawd yog ob lub teb chaws uas nab thwm xa xa nas Islam, ces nkawd kuj yog ob tug sawv cev qhov ntawd thiab. Dhau ntawd nkawd kuj yog ob tug regional military power, nkawd kuj yog ob tug muaj tub rog kheem kheem, muaj zog tshaj nyob rau thaj tsam ntawd. Tab sis mas Iran yeej tseem pas tiv xej tsis pub Turkey tuaj nkag rau hauv khej Syria, ho Turkey los yeej tsis nyiam Iran tib yam nkaus no na. Nqe thib cuaj no muab tham me ntsis txog rau ntawm uas cov kab mob ntawm uas Germany thiab COVID 2019 na. Nyob rau Germany thiab uas cov uas kab mob COVID 2019 no tam sim no teb chaws Germany nws kuj muaj ntau tshaj 60 percent ntawm lawv cov pej xeem los mus txiav txim siab xoo xwm qhov phem hais tias yuav tsum muaj COVID 2019 vaccine passport. Muaj li 33 percent ntawd thiaj li yog muaj 35 percent ntawm cov pej xeem German thiaj li yog cov hais tias tsis pom zoo qhov no xwb. Ces yog li ntawd kuv twb tham me ntsis rau nej hais tias daim uas COVID 2019 ntawd, COVID 19 passport ntawd, yog nej mus xav nej koob tshuaj ces lawv muaj ib daim ntawv rau nej, daim ntawv ntawd lawv qhia nej mus xav koob ib koob ob, ces nej khaws daim ntawv ntawd, daim ntawv ntawd yog nej daim passport. Nej yuav mus nce dav hlau yuav mus txawv teb chaws nej muaj daim ntawv ces nej tsis raug quarantine, yog nej tsis muaj daim ntawv ces nej raug no na. Ces tam sim no no ces muab hais los no ces Doctor Merkel uas yog Germany tus Chancellor los nws yeej support hais tias yuav tsum pub kom muaj daim uas COVID-19 passport no. Ces kuv muab tham rau nej hais tias qhov no yog qhov direction sawv daws yuav mus tom ntej no lawm. Xus muab hais tias kuv no na, kuv tsis kam mus xav tshuaj COVID 2019 ces kuv tsis muaj daim ntawv ntawd na. Ces yog nej yuav yuav pib dav hlau ya mus txawv teb chaws li mus Thaib teb mus cov teb chaws uas lawv muaj qhov treaty txog COVID 2019 passport, ces kuv mus txog tid yeej tau nrog nej thiab, tab sis mus txog ces kuv nkag tau hotel lawv muab kuv kaw 14 hnub. Nej mus txog tid nej mus, lawv kuaj nej, yog nej tsis muaj mob ces nej mus ncig ywj siab no na. Ces qhov ntawd yog qhov sib txawv li no es kuv tham li no rau nej sawv daws. Es nyob zoo nej thiab peb mam sib ntsib dua, kuv yog Doctor Vam Huas na. Es hnub no yog lub 2 hlis ntuj hnub vas thib 27, yog tawm rau nej ces tej zaum txog 28 ces hnub Monday peb twb pib lub 3 hlis lawm. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ob lub hlis los no kuv ua tsis tau dab tsi li thiab na. Es muab tham no rau nej sawv daws xwb, nyob zoo nej os. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.